Le poème de l'esprit d'amour. Première partie, la montée vers la clarté. Grand 3. Ô l'amour est l'essence éternelle de l'âme. Il est le carburant qui fait briller la flamme. Un jour l'amour créa le ciel avec la terre. C'est la force infinie qui soutint l'univers. Quand le souffle de Dieu descendit sur l'abîme, avant de remonter sur la plus haute cime, emplissant tout, la mer, la terre avec le ciel, grâce au vent propageant le souffle universel, qui figurent en fait le corps, l'esprit et l'âme, car Dieu créa l'humain, à la fois homme et femme. À son image, à sa ressemblance, il créa l'homme. En lui, l'univers entier se mélangea. Qui chantera de Dieu dignement les louanges, en unissant son cœur de chair au cœur des anges? Dieu, comme une tenture, ô tu déploies les cieux. Tu bâtis, ô Seigneur, sur les eaux tes hauts lieux. Tu te revêts d'éclat comme avec un manteau, pour que nul ne te voie derrière le rideau. Tu fais tes messagers des vents sous les éthers, et de tes serviteurs les flammes des éclairs. Seigneur, tu donnas ces assises à la terre, et tu la revêtis de l'abîme des mers. Seigneur, dans les ravins tu fais surgir les sources. Tu fixes dans le ciel le soleil dans sa course. De tes palais, Seigneur, tu abreuves les monts. Tu lis les gouffres noirs au ciel clair par des ponts. Oh, tu fais pousser les prairies pour les troupeaux, les champs pour l'homme qui laboure et ses chevaux. Ainsi, hors de la terre, il retire son pain, le vin qui réjouit son cœur contre son sein, l'huile qui adoucit son visage en sueur, et le pain consistant qui fortifie son cœur. Les arbres du Seigneur se rassasient, les cèdres qu'il planta au Liban, aux racines superbes. C'est là que vient nicher le petit passereau, la cigogne au front clair nichant dans les rameaux. Au chamois appartient l'air des hautes montagnes, aux marmottes les rocs au-dessus des campagnes. Tu fabriquais la lune, elle marque les temps, le soleil qui connaît l'heure où il redescend. Tu fais descendre les ténèbres, la nuit vient. Les animaux se lèvent et suivent leur chemin. Le lionceau rugit, il cherche sa pâture. Humblement, il demande à Dieu sa nourriture. Quand paraît le soleil, ensemble ils se retirent. Ils gagnent leur repère, où serein ils s'étirent. Oh, quelle profusion dans tes œuvres, Seigneur! C'est ta sagesse qui les a faites, grand cœur. Voici la mer immense, avec son grouillement, d'animaux innombrables, les petits et les grands. Ces bateaux qui voyagent, avec le Léviathan, que tu fis pour qu'ils servent à tes jeux, si puissants. Tous, ils comptent sur toi pour avoir leur provende, en temps voulu, ouvrant leur bouche pour l'offrande. Tu donnes, eux ils ramassent, et tu ouvres ta main. Ils sont comblés, car tous ils reçoivent leur pain. Tu caches ton visage, ils portent leur misère. Tu reprends leur souffle, ils retournent à la poussière. Tu envoies ton souffle et ils sont créés de rien. Ils peuvent grâce à toi rêver au lendemain. Seigneur, tu renouvelles la face de la terre en répandant partout ton esprit de lumière. Gloire au Seigneur, que Dieu soit joyeux dans ses œuvres. Elle parle de lui, nul n'a besoin de preuves. Je veux chanter pour le Seigneur tant que je vis. Je veux jouer pour Dieu tant que je dure ici. Que mon poème lui soit toujours agréable. Moi, je me réjouis dans mon Dieu sans partage. Ô bénis le Seigneur à jamais, ô mon âme. Bénis son nom très saint et fais monter ta flamme. Car il pardonne tous tes péchés, te guérit, sans rien te demander de toute maladie. Il réclame ta vie sans attendre à la tombe. Tu ne resteras pas seul dans la nuit profonde. Il te couronnera d'amour et de tendresse. Tu renouvelleras, tel l'aigle, ta jeunesse. Le Seigneur se soucie du droit des opprimés. Il révèle aux enfants d'Israël ses hauts faits. Le Seigneur est tendresse et pitié, plein d'amour. Sa colère ne se prolonge pas toujours. Il n'agit pas envers nous d'après nos offenses. Il a voulu ainsi selon sa bienveillance. Tout comme le ciel est au-dessus de la terre, fort est son amour pour qui ressent sa colère. Aussi loin qu'est l'Orient de l'Occident, il met, en étendant son bras, loin de nous nos péchés.
Nous sommes ses enfants, que sa main nous bénisse. Tout comme la tendresse d'un père pour ses fils, et l'amour du Seigneur pour celui qui le craint. Il penche son regard sur tout le genre humain. Car Dieu seul sait avec quoi nous sommes pétris. Quand il nous prodigua le souffle de la vie, il se souvint qu'il nous tira de la poussière. Ah, l'homme, ses jours sont comme l'herbe, éphémères.